ejjab video. Eṃōj an play, play. Nōṃba juon ri-ālōt. Deacon Darwin Alfred. Okay. Iọkwe. Rainin, raan eo kōmij kōjeṃḷọk iien in. Leḷḷap. Ekwe, ñe kitchen, kitchen department. Raan eo āliktata, epen ṃaṃa im būbū, late. Aḷ me karpen menu naan ḷọk pād. Jino kōrā in rūkaki Karen. Jān bwij eo an Netan. Jino kōrā in Deacon Brenda. Jān bwijin Mark. Ak video in ej kōṃṃan raan eo āliktata ippān būbū. O, baj jidik ṃōk. Ilo iọkwe aolep. Eta in NG. Jab lukkuun jeḷā kein kajjitōk jibwin Neilōt ak. Ilo iọkwe. Bōtab ṇe aṃ kwōj? E? Bōtab ṇe aṃ? Neilōt in Tihen. Neilōt. Bwij eo rūtto. Bwe. Baj jidik Peter. O, iọkwe aolep, eta in Peter, jibwin Utena. Ilo jeraaṃṃan ñan aolep. Bwijin Utena. Kōjeṃḷọk iien ad. Ekwe. Baj jidik ḷọk. O, eta in Legion. Legion. Legion eo ṇe. Ekwe, bwijin Aḷame. Aḷame. Ekwe, jelōke. Jelōke. Baj jidik. Eo, kein raan, Jason ṇe, Jason ṇe, Jason, jilu ṇe. Ioḷap, ioḷap. Ioḷap, ioḷap. Ekwe, ilo iọkwe ñan aolep. Juon raan eṃṃan, kōmij kōṃṃane raan eo āliktata ippān kar ñan naan in kōnono ko eo ej āliktata kōrā ilo bwij eo an Jutaktak. Eṃōj, eta in Jelōke, eṃōj jab jeḷā kajjie, Jelōke ej āliktata Utena kab Tony. Utena ej ṃōttan kōrā raṇe me karpen kab Neru. Kein Kaḷale, im ña ij āliktata nejin Utena, 12 ajri. Eḷap ad ṃōṇōṇō rainin bwe emaroñ kabuñ im kabuñ im kōmij ṃōṇōṇō ilo rein aolep, kōkkar ñan kōnono ko ilo boñ, ilo report, report, ej juon report ke ej kab juon an kobatok bar kein 10. Ṃaja ilo iien in me leḷḷap in. Eṃōj, kōṇaan lewōj aō naan, iọkwe aolep, barāinwōt naan, ajḷọk, me bar pād wōt, kabuñ, jeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo aṃ pād im lale aelōñ. Oṇaak jerbal ko ṇe ilo. Ekwe eṃṃan lewōj, lewōj jān ña. Im baaṃle, bar maroñ bar. Jeḷā ke ro renaaj al video in ilo iien kaṇe ren. Juon men kaki. Kwōn ba like, comment, subscribe. Subscribe. Facebook ñan. Ja, ñan, ja, itōn etan likūt ilo. Ekwe ñe kwōj follow ilo media, kwōj jouj im like, comment, subscribe, ak barāinwōt share. Share jerbal kein an rūkaki ro. Ej itok jān bwijin eo. Ekwe eṃṃan bar lewōj naan eo. Thank you. Bar tata. Hello. Elōñ kobban ruuṃ eo, ruuṃ eo, jouj im tebōḷ ñan e, rej bar tōl. Ejjab. Ekwe jej live in ajri ro nejim, ajri ro nejim ej live. So ij bōk jab ilo tebōḷ eo. Ilo kautiej, aolep rej aikuj in ṃōñā. Kwōn ilọk ak kwōj jab ṃōñā, ekwe joḷọk an family bwe. Let's go. Go. Elōñ jea ejjeḷọk bweel, jouj im jen pejej kōj ṃōñā. Ñe kwōj aje kōj pālle, bwe raṇe tutu kōj ṃōñā, jouj im kōj pālle ṃōñā. Jouj aje raṇe tutu kōj ṃōñā. Elōñ jea ejjeḷọk bweel. im ej team wheelchair. Ak kwōj pere ke kwaar itok, jen ro ḷōṃa kwaar wheelchair tok. Ak jouj im jikūṃ eṃṃan. Kōnke in in elukkuun eṃṃan. Im jej lo mejatoto in juon men. Im jeban erḷọk jān e iọkwe. Im ṃoktata joḷọk bōd ṃweiuk jab kwaḷọk toon ña. Eta in Nebuñ Karben. Im ḷōḷḷap eo ippa im iien, etan in Albert Karben. Kōmro ej jān juon wa, ñe ejjeḷọk juon wa, wa eṇ enaaj an eppān otem, eppān eṇ. Jeje eo etan aier bwe ejjeḷọk kōjwōj, ejjeḷọk an jeje. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar kōṃṃan mour, ekar kōjeraaṃṃan kajjojo iaad ilowaan kōn jineer kab jemeer. Joḷọk aō bōd ñe ewōj ḷap aō bōk jab. Ak ñe ewōj bar jab, kile aolep, kile rūkaki rein jeid, kab leḷḷap e jinem eo ej deḷọñtok ilo jab eo jino kile eo wōn kwe. Jab eo. Ak kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol aolep. Iọkwe jān kōmro. Im kobaiki naan ko kab meḷeḷe ko reṃṃan an group eo an Rūkaki Alfred im baaṃle in an ḷōḷḷap in Jema. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ilo iien kōn koba in ad eaorōk. Im kōj kar kōṃṃane jān raan eo jinoin tōmak kiiō jeṃḷọk wōt, jeṃḷọk wōt dāpiji. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol ñan rūkaki rein, rūkaki Raymond, Emmen, im rūkaki Ambre, rūkaki Ambre, pād jidik. Im kōnke jet iaan baaṃle kein ilo etan ḷōḷḷap in, im aolepen baaṃle kein an koṃ raar iaḷ letok ijin im kaalikkar ke ijo in ilo Ṃajeḷ an rūkaki rein, eḷap aō lukkuun eṃṃool. Im jet rej rọọl in 12 awa. Im ikōṇaan kadedeḷọk aolep kobaiki kūtbuuj ilo iien in. Kōnke en jab ille ṃōj, en ḷak etal, ededeḷọk saititi, innām enaaj rọọl ñan kōrā ṇe an ilju ej raan in jar, enaaj bar bōk rūkaki rein. Jota eḷap aer lukkuun eṃṃool. Im koṃṃool jatū Neruñ kōn introduce wōn im wōn. Koṃṃool. Im ṃōttan rein me baaṃle kein eḷap aer bar ḷap kuṇaer ñan side in. Im make ij aikuj bar naan in, jejeraaṃṃan bwe elōñ ro me remaroñ kōṃṃane jerbal in ilo uwaan baaṃle. Ekwe, music. Bōlen, jān ke iar dik āinwōt aō ba, ej iar bwe men aō ippān. Bwe eṃṃan, eṃṃan me. Bwe aolep iien jej itok tōre in tok, ṃaḷa wōt Baibōḷ. Tōre eo elukkuun ḷap an kar bwebwenato ippān, tōre eo enaaj jino kwōlo. Kōnke kiiō, ejjab an kalimjek Baibōḷ, ej kalimjek. Kōnke ejjab maroñ. Men eo emaroñ kōnono kake, naan ko. Ejjab an riiti Baibōḷ. Joñan aō lukkuun kar lo juon oktak jān tōre ko tok. Im ijeḷā ke kōmeañ rein me jeim jatū kōm jeraaṃṃan ilo jerbal kōn riit Baibōḷ. Im aetok an mour, im emaroñ kar jab roñjake jinen im jemān, ak Anij ear kōjeraaṃṃan. Kōmwōj rein nejiṃwōj im jibumwōj en lo etan in. Ledik ro me rekar itok im jibwe pein ḷōṃa rein nejin juon iaan leḷḷap rein. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke elōñ katak ko imaroñ in kar katak jāni. Im elōñ naan ko imaroñ in kar jab roñjake. Kōnke ña juon eo me ij bar dike kōnono. Im ij jab kwaḷọk, ij jab ro būruō. Ak ij juon eo me edike kōnono. Ak kōn wōt naan ko an, ekar kōṃṃan bwe en peḷḷọk kabwilej eo. Eḷaptata koba ippān rikaki ro jinem im jema. Im aolep rikaki ro otemjej me erro jutak likū. Kōmro ar jet ro me kōmro kar bar jaje kajjien an ilo men eo. Ak jān wōt jerbal in, ej juon jerbal eo eṃṃan im Anij ej lukkuun letok elōñ kabwilōñlōñ ko rej waḷọk ñan mour kein. Im eban lōñ naan āinwōt an rikaki in ba, jejjo wōt naan, ak naan ko dein ij kōnono kaki.